ali ñamaale ri de ñamaale sajale pronto nun na bien ita bay di entre bak tras fernand dias bo papé kiri mengo a papé la na soran la sa sina soran si banar ki conversa bo kan yo masque tras de suma nek bo takku suma bay di entre bo bak tras ri bak atende pa bay di entre son buri clara ye kan no son buri clara bo tabin fala ko manos ki ta sa nere so sa no no kontam dira a vos que tabin kontan a vos que tabin bak tras a vos que ta tisi a vos que ta leva Anton kiko boti si ya bu kontan ko masin ke ser Anton no confia prop kuma ya sin ke ser bo kam si bana son konta badar bu konta ya kuma ya sin mano si kuma ya sin Anton ya garali a no no kana di so kala boso nuno no kana ne ka se kira ku kira kuno mi so bori kla nanu bori kla nanu ya pa no no kana permites bata konsine gine no kana fasti gine pe ser da publica di banana no kana se te special da publica di casa di Joana porque está falando povo balanta no se milde não está certa massar não está certa da não está certa pisar não está certa dao não está certo pisar mas dia que não estamos por pisar e catenga na falando catenga na lei de glória consigo uma balanta ora que fala não e não e depois não tem poder poder que não tem ele jeito não tem ele só que não finge não camiste moro que não miste não e catenga na falando não Ora que não me sinta próprio, não me sinta como não me esteja. Ele está falando, muçulmano tem jeito, é malandro. A nós como ser malandro, mas não está usando. Mas não reclara já. Ribac traz que até não, minha mãe está já de dia que eu falo com minha hóspede, não cozinha, não embarca ali. Eu prefiro morrer na pessoa enterrar, na pessoa que eu morrer na gelo ali. Lá e que tem que fazer desmandar e na destruta. Titi nasci, leva a luta para salvar que povo lá. A Mirka Cabral pun glone pu tok tur país de Africa tene libertante. I chika nor ba pu flor ningen ka det permite. Ata fal le ben de superior. Non de ki superior ko matra tem guerra. Non delis. O se na kume Claude de Mirka Cabral ko titina sera. E di se su kume els ko ba luta. Els ko pirza vira se ka kume. Ko se ka pridan pa dota na pas le gine. Ore ka fose mere ta chumo son balanta. Ore ka fose klanta son balanta. Ore ka fose klanta son balanta. Antam balanta farta ya. Nuna bia declara ya, no farta ya. I just ta ya. Oh, no da pas. Oh, no mulga ya umbias. Ngo abutru fala kuma, kinda ki falaru, jiu de ngasi vidika da mirka ka, de kusa la titina sira, ina mudar papu, nombre papu de ngasi viking. Kila katen. Ora ga, jimpuri si simbolo, la i katen, kina tira papu utru simbolo. Nunca estou a ser mais horror, vou arranjar no espaço para puro. E que espaço do outro, eu costumo lá que fincar, vou tirar do outro. Aquela cara tem na Guiné. Pô, muito abusado, mas não na bai. A mim, quando eu com a Joana da Copa na Nyanga, vai ponte, vai conter balantas que está na ponta, vai abrujo. Joana, que se sina giri, se cana giri. Vai lá, bem, sou de culimão, vou fazer sou de culimão, vai abrujo. Pula, bem, se eu estou com o dinheiro, puxa, Joana, quando eu vou conter isso. Ninguém mais é porque ele é só um cara bem cansado, ninguém cana dele voto. Gosto nuno papé já. Nuno papé já. Fernandria papé. Não na põe não só uma balanta. Mas dia que nuno vira costa. Não na suta nuno toco no pisana, não na fercana, não rebentar um bias. Pe caixa na frente, para não tirar um bias na frente. Fernandria, dia que morre mais que traz, que cabeça sujo com mais, vou ter mais dinheiro, vou panta, vou virar mais para torturar a balanta. Não na rebentar voz na metade. Na metade que não arrebenta a voz, um bias. Para bias, e chega na hora, para balanta mostrar a postura. E chega na hora, para não caber que falta respeito de balanta. Ninguém.